A na scenę po odbiór złotej piłki zapraszamy Roberta Lewandowskiego. 50 bramek w roku. Mistrzostwo Niemiec. Awans na Euro. I teraz złota piłka. Ja, Robert Lewandowski. Największy Polak w historii. Bo właśnie wyprzedziłem Adama Małysza. Dziękuję. W przyszłym roku wystartuję na prezydenta. Ale najpierw nastrzelam jeszcze trochę brameczek. Co ty robisz, konusie? Mój pies gra lepiej w piłkę od ciebie. O ty, mendo, obyś skończył w ekstraklasie. Komentuję do... Mr. Lionel Messi. No i nie ma niespodzianki. Szóstą. O, co? Co? Zaraz, co się stało? Zaraz mam. Messi? No jak Messi przemawia? Zaraz! Hoy día año después, me toca recibir el sexto. Nie no, zawsze to samo. Mogłem zostać w niczu pruszków. Nie no, ja tego tak nie zostawię. 1,70 m wzrostu, karakan. Za co ta złota piłka? Nie wiem sam. Wiem, że brałeś sterydy, mordo, choć to nie pomogło. Mówią, że grasz jak alien, a złota piłka jest żartem. Pieprzasz gluten jak gruba, twoja forma paruwa. Ty znasz tylko hiszpański Messi, tu viva la puta. Ja szprecham po niemiecku i spikam po angielsku, a polski znam wybitnie jak strzelanie dla Bayernu. 50 bramek, 2,19 m, mistrzostwo Niemiec. Puchar kraju z Bayernem, awans na Euro z Brzęczkiem. Z Brzęczkiem. Mój Boże, już za to powinna być złota piłka. La kabaret. Nawet z mistrzostwem w lotach nie udało wygrać by się. La kabaret. Pojadę na Eurowizję i wygram, bo tak chcę. La kabaret. Messi miał słaby sezon, złota piłka za to jest mem. La kabaret. Wracam do domu postrzelać, Robert nie skończył się.